Pathen loupina chang tan. Hiche dong ahile Pu PS Labor, Zeliangrong Choir, phat pe taute. Philippines te ho. Panmun thah ani lhohthung langa, an khu isim kit nau nikho a, nang lhah kit uva, Pakai Pathen phat phat pe jeh uvin, kakipah e, amasan Pakai Pathen kathangvah e. Kuki Inpi Manipur, Pu Thangseilal team member ahin, adehset in amaho chunga hin, kipana simjou lou iphongin, chutobang chun, Pathen lungset le thu majep lam chun, Delhi a kache uvin. Eiho a dingin, kilhoupi tah a kabol uvin. Union Minister ho koma, kiphin le uvin, Kukite chungchang thu kasei thei uvin. Eiho jouse thagel le mo chunga kipana kaphongin, chule, pat phabep ana nei u ahin, ngaidam taute. Chule, abanin KSDC ho. Pa um tah a ahin kai uva. Kuki chate a dinga, Manipur government hetthei ding, New Delhi government hetthei ding, India pumpi hetthei ding. Nasatah a blockade mun chom chom ahin bol uva, journalist hon adang dang bol pha pha chompi in jong, in hetdoh thei ding. Kidang tah hi, khu khanga hichan dia Pakai Pathen lungset jal a, Kukite thua government toh kihou ding phat kon lai tah hichan dia, in lhangsap pi jal jeh uvin, amaho chunga kipana seijou lou kaphong in ahi. Chule abana jong, Secretary pan in sei bang chun jinga Mizoram a hung che ding ahiuvin, midang kipa um tah ahi, amaho bol uvin, nikuma Pastor ho, Reverend ho, nikho amaho kihou ahi jeh a chu aphat chu thangvah, hung jep dan ahi, ahinla amaho in lhahpi u kipa min chule. MU a kona lamkai ho ahin, intellectual circle a dang dang haosa ho ahin, pu le pai pha pha ho, mi pachom mi chu, akiseipi in. Ahung thei lou chu akiti ahitan, nangho jouse jal in, nangho jouse jal in kakipana kaphong in ahi. Adeh in tunia, hitobang program phatah inei nauva, ihung jep pai diu, artist ho. Amaho chunga kipana kaphong in, houlim pan masangin artist ho sese tin lon neo khat khat kahoupi nom in. Khat tin nang houpi diu ham. Lin Thangchungnung ma. Defense Secretary pa chapa jo a, ana lam pa chu. Ajao jong lam a, umlou, oi, nila. Pakai Pathen eilungset nau hidangin tuchung kahung lou ding ahin, government toh sign kikai chu lha thum bou ahin, chuti ahi jeh chun keiho jong gangtah a ipi ipi bol thei ham ti hi kigonna kimang ahi. Hiche kigonna sunga hin, KNO sung army 17 ho sung hilouvin, UPF ho ma chu, kihou lut hen sei kit nai le. Pakai Pathen kathangvah in, kahoulimna masat nikho jong chun, Reverend ho, Pastor hon ahin kon hilou, politician, MLA, MP ho, Minister hon ahin kon hilou. Hitobanga, amin hethem lou, kachung pipi ti kithapi a. UPF le KNO kihoukhom thei jeh in kakipah behseh in, keima ni thusei po khat le kipa thu kasei ding, ti chu. Kana houlim in, Dorcas Hall, a New Lamka kana kihou ahin. Hiche chu 6 October ni chu ahin, aban chu 6 November, alha kit jou chun kakitha hou kit uve. Hiche ni chun hiche lekha hi Hengma Peace na hi kana sun in. Amaho pa hou chun document chun kana sun in. Hoi chu kana hon lo tan. Achang lou lai mai la 14 le kakilah thei uve. Ajeh chu hiche ahi, ihet diuva thingphai chu kasun hi ahi. Kati dan chu, eu in, khosunga hin, ipi ham khatna um thei louna, ahilou le khatna um jou pou. Naga bang chu ahile, khonung keu thei lou, mi chom be be bou nahi, ahia khatna kivop khom uva. Chutobang a chu Naga tiuva, kivop khom jing chu. Eiho ipa jong, koima kihe lou. Ahivang a chu kivop khom ni ti phat le. Nasatah a ipi ham. Lungkhat lou le um ji. Chuti ahi jeh chun, hiche hi kaphun a mama. Hia chu tu chunga kihouna chun, UK ho koma kasei chu. Aphai. Area of demand jong chu, Naga ho gam dia na sei tha diu na ti. Amin jong ati ti. Ithum dan jong kati thei poi. Thil kithum dan hi themcha kasei, mipi na, hiche a demand kibol dan chu hita bou e. KNO team ho chu kithem ding pon ahin la. Phat chomkhat jou chun Indian Constitution expert toh kihou e. Hiche nu le jong ho in guide bol e. Hiche a chu langkhat a chu political points ho chu adihna kihen a. Ahivang legal matter a chu nil kihi a. Hiche chu Indian Constitution expert ho hin nau chu. Tunin seidoh. Amahon asei chu 1972 Manipur State ahin mu a kona tuni chan geiya India government thil hin pe department wise a, ahilou le ipi ipi ham a, ahivang a chu kiti ei kipe lou ahi. Hiche a chu, kei khan social welfare hen lang, animal husbandry hen lang, ahilou le rural development hen lang, ipi hen lang jong le. Centre a kona rule tribal a chu. Ahivang a chu majority Meitei ho chu. Ajeh chu 60 member house a 40 jong ho ahi. Vote kihom si jong ho chu kiha. Hiche a chu ho pu le pu thei ahi. Hia chu 72 a pat a tuni chan geiya, kha, Manipur kiti state a i mi jing vang uva chu. Khatcha hi kimu lou ahi chan gei. Hia chu hiche chan ding ho chu mu louna mun a chu ibola i um diu ham, hiche chu ahi. Ahilou le centre a kihou phat jong kisei ding chu, department wise a jong ipi lampi jan a jong le, even job reservation hen lang ipi chu jong le, kachan ding ho chu khatcha eichan sah lou ahi. Hilai mun a chu kamu uva, keiho chu ipi a pang ham, ipi a kachom ham. Hia chu Kuki state chu ngaicha ahi, ti hilai. Meitei ho kah a. A Naga lam chu ti ahile, kithat kiman hitauvin. Point of no return. Na, achaina pi a kithat tu hita. Jako le na tha chai uve ta. Hicho chu khom, hicho ta chu khom sa, tha sa sa na nei tiu ham. Ahilou le Meitei lam ta chu khom sa. Kachan mo chu, Delhi a kona chan mo, mu ding mo jouse chu, mu nalou dinga chu, chu kam khom khom ding u ham. Chutia chu kam vai le, mi lou te sese policy chu jong le, abon a chu kasuh chal chal a, below poverty line. Below poverty line chu ipi ti ham tile commission khat kisol a, insung khat a insung mi nga in anchang, dal, na thao, ima ne ho tiu hi kisem ahi chu. Hiche nikhat a neh kham jong mu jou lou ho chu below poverty line. Hichu tabang a chu below poverty line ahilou le. Khotdo mi sosa u. Chuti ahi chu Manipur te kam thei u ti la. Ahile sopi ho, UPF ho chu. Ichu le thei pi wa comparison to la. UPF a chu tribal state ti u ti ben. Abon cha ke hin um ho u te. Hilanga keiho present kibol chu adih chu kisei chu. Naga te chu kikhom thei, i tha nai. 92 a kona 97 jong chu mi 900 val chat tau nei. Keiho ni kikhom thei ta. Chule na Meitei ho chun, kachan bou teu jouse nechai pi uvin, ijo tu i gangkhom thei diu ham. Hijeh chun, Kuki tia dinga hi administrative convenience na ding ahipoi, kalet jeh u ahipoi, kagam u let jeh ahipoi, MP, MLA kahou jeh u ahipoi, population katam jeh u ahipoi. Population lhomcha kahi ve, kagam u neocha ahi, hijongle, hilai mun a kam vai le. Vaicha lang kasung tum tum diu, kichai ding kahi tauvin, chule, nang kalang mi tha chaisa. Mi tha chai ding bep kahi tau. Hijeh a chu, alang alang a kahi thei kahi tau. Hijeh a chu, district amdoh loi, ahoi, i jui a. Chuti ahi chun, argument alu le, itin kakihu uvin ahi. UPF ho chun, Article 244A dungjui chun, chutobang a chu, tribal ho a dinga chu, tua Sangtunga Territorial Council kibol a. Ibang ma chu theng tin, hiche aban teng le chun all all a icha la state hung hi ti ve hi ti ahi. Hiche all all a Naga toh kikhen pha ve atum ti ve. Hiche kei argument chu ahile chu amu in ati ve. Chule internet a hung Constitution of India tina Article 244A a Article 3 kila chun enter le hung doh ding, tulai thil ima chu akisel lou. Abai abai thil. Hijeh chun, kei sei chu ahile, Article 244A hi Assam seh a dinga kisem ahin 1971 a chu. Hiche chu tuhin, ati ta chu Meghalaya State dinga bou kisem. Meghalaya State hung suhdoh na dinga. 72 chun Meghalaya State na hung dan chu, akichai tu fang. Kimangcha talou. Hijeh chun Article 3 inei u ahi. Article 3 of Indian Constitution asei chu, ipi ham iti ahile, state khat a kona chu, state thah khat hung thei. Ajeh chu hiche provision ho hi, Indian founding fathers ho chu, Doctor Ambedkar te ho chun ana sem hi ahi. Ajeh chu India kiti hi princely state janga val ana hi ahi. Hijeh a mi hi nam chom chom kibol khom hi ahi. China bang chu Chinese ho ahin be ahi. America bang chu American ho ahin be ahi. Na, chutobang hilou ahi India. Nam chom chom tampi cheng khom ahi jeh chun, nikho khat teng le, mun khat a state khat a um ho. Um hi jeng jongle, hitobang a jat tam ho chun, alhom ho chu hin sugenthei intin, ahin hinsah jou lou ding ahi. Chuti ahile chu, hitobang article, hitobang provision ho sem ding ahi ta, ana koi u lai. Hijeh chun leiset chunga article hi vele asao pen, atam pen kiti ahi. 448 articles Indian Constitution a nei ahi. Ahin hiche ho chu eiho in ikithum lou ahile, tuti mu um ni. Hijeh chun eiho claim imu pha. Hijeh chun Article 3 in asei chu ABCD na kihom in. Hiche in asei chu state khat a kona, amasa khat a kona hi state athah hung thei. State ni le thum kihom khom a jong um thei ahi. State amasa khat hi kiletsah thei ahi. Amasa khat hi kineosah thei ahi. Amin jong kikhel thei ahi ati. Hiche chu Indian Parliament in simple majority a bill chu pass thei. Tina lai chu absolute majority a ngai lou hi lai. Hiche hin Kuki ho lai ngai lou, mi tamtah lunggel ahi. Amasa hi sub division hin mu ding. Abana district hin mu ding. Hung khangtou a cha kona chu state hung doh ding dan man asei. Hiche chu hithei lou. Chule bang in agel dan hin, Sadar Hills control jou lou a chu hoilang Kuki state hin mu ding ham. Apet pet pet chu kidal men, kiloi um kit. Na, hilai ko a nam ding dan kasei. Hiche chu ahi. District kiti khu Sadar Hills ana sub division ahi, I mean, district ana sub division ahi lou le chu state government power ti chu. India kiloikhomna hin, India Constitution a hin, Union list amin, state list amin, concurrent list amin. Union list kiti chu state power. Na, state power, state thaneina. State list kiti chu state thaneina. Concurrent list khu alang lang a ni ma na. Etu khan alam ni no ta kiti ho, railway ho ta ko. Ijo loi chu comparatively sa mi dai. Hia chu district tha bang sem ding chu state power, state list a um jeh chu Central Government chun Prime Minister pa jong chun peng le min sei le Sadar Hills chu Manipur a pe nom le pe le pe nom le pe lou te. Ajeh chu state power hi ahi. Hia chu Sadar Hills ti ti pen le um. Ahinla state kiti chu state tha pe ding chu Manipur government tho jao. State tha na dinga chu president, governor koma lhung ding, governor chun parliament koma athot ding, parliament in simple majority athot, asem le kiti ahi. Ahi president chun existing state chu ama view, ano le ti chu 14 days. Hiche sunga chu kita ton ko lou le, khat le pe ti na na 14 days, 28 days. 28 days sunga chu don lou le kichai. Don lou le ma recommend, na ma recommend no kila lou. Chu phat le chu bills parliament. Parliament chu simple majority a state a asem thei ahi, ti ahi. Hiche chu state ho thanei lou ahi. Hiche chu central thanei, central list ahi. Chuti ahi chu mi tamtah hon state mu ding ipi ham. Lhachunga thil khat um tah dan hi. Hiche chu hinai sai. Chule, tuhin hurdle khat chu kanei ahi. Abana thil koi khat chu ahile, state government in SoO kai ding lai chun, Suspension of Operation kai ding lai chun, Manipur State in nom lou, SoO kai ding. Hijeh chun, Manipur State in kithei lou le hi. Insist a. Thum vel a kicheng pa, thum vel a chu, kei chu ka lau lou ma chu. Thum vel a hi che san tu lou chu. Hala chu India government chun, hiche ho hin na kipalsah lou ve, SoO na kaisah lou ve. Hijeh chun kai ta ven. Kihouna chu na jao diu, kihou teng le state thu na sei mo ni ma cham poi ati. Chuti ahi a chu, kei lou delegate ho jong chun aphai ta. Hiche a chu kai ding bol uva chu, lekha ahin sun uva, kei lou in, political dialogue kipat teng le, ka item ka sei diu ahi, ti ahin sun uva, ahin pe uva. Hiche chu copy chu Manipur Chief Secretary jong chan ti. Chu hi ahi. Hiche chu tua hi, tua hi. Manipur government kei lou chu kihoupi lai nai. UPF ho chu. Ahivangin state kei lou dinga SoO na kai uva hi chu UPF le kei lou in state chu sei thei lou diu ahi. Ti dan khat ahin poro kei lou. Hijongle chu chu ro kei lou ding. Atua kasei banga state chun athanom lou ahi, withdraw kibol thei u ahi. Center sei sei tu kihou ni. Kong lai sai, adau le da da da. State government amasa hi, Sipro to sui ni kai. Abana Government of India. Government of India hung hi phat in, Sipro ho hi tha po dan state government le army ahin pu. Chuphat a kei Indian Prime Minister koma lekha kasun a, Manipur government le army ho jao hi hen, khai kana thon ko ti ta ko la kana jong chu. Chuphat chun, nasatah in Defense Secretary pu le kei spokesperson chu army hon threaten ana bol. Chuphat a chuti jong le state a jao jao tante tia chu. Kana nop kit na. Hiche toh kilhon a state sunga bol thei thei chu ibol u ahi. Pathen lungset in hiche sung chun u le nao a kitoh lou kachompi in ko mate ho jong chu gamsung le Pu Chethang group jong ana min setting pi sahna ana kisem in. Chule Pu Guite chutah a jong, chutah bang chun setting set, tuna hon kibol, kinei in, chule adang na hon neocha cha kibol in. Chule tu te le na jong kan sei bang chun UPF ho jong hin nasatah in akihou. 6 October a kakihou chun, Semdinthang te toh khat kakihou kit in Hotel Classic a, phai a, chu phat in UKLF ho toh. Ai mele, Lamthong in a khat kakihoupi kit in, Chu phat in chunglanga ho, Kelvin ho lai toh kakihoupi kit in. Hiti chun thil vang chu sona tam chu ahitapon. Kikihou thei, kimuto thei, an kine thei chu ahitan, amu le tan. Hijongle hiche barrier ho hi khat a um jeng na ding pa hi. Themkhat ho la vachat nalai. Ahile chutobanga chu ban ho ipi ho jong kan, chutobanga chu imacha comment pe lou ding ti ho chu kasei u ahi. Amaho lang in bol jap jap ji. Ahui jong le KSDF ho, KSDC ho hat cheh toh hin tin. Chule Kuki public in jong, chutobang a thil cheh dan, development ho, ana het diu ding ahin. Tuhin, thil ahung cheh dan chu na ahi. Latest a Kuki toh Gokalai land chu ihe. Mizoram CM toh hin nasatah in ipi. Ama lamkaina in KLO delegate in ni New Delhi a kisol in. Latest a chu Sonia Gandhi chun, Paul a koma chu, Indian Home Minister jong, Indian Prime Minister jong, chule Manipur CM, hicheng chu kakihoupi ding, tia hicheng chu ama ana kihoupi ahi ti ta chu. Ahile, hiche latest a chu, hiche sei jou a chu, Seilen le Seithang kache a, 2nd November chu ahitan, Mutrop a chu press conference abol a, Doctor Seilen chun, ahile Seithang chu tarik 5, KSO Silver Jubilee a jong chu hung pa. Hiche a chu Home Minister koma chu hung pa ahile. Indira Gandhi, Sonia Gandhi ana sei lou lai a chu, athu chu hahsa nalai. Hiban a chu Sonia Gandhi thu asei hi, tia kihet phat na chu tarik 7 a chu hung a. 8 ham, 7 a 8 ham, Aizawl a ma, Mall a koma chu. Sonia Gandhi in ama sei lai ti chu telephone a seisa. Hiche, Pi Sonia Gandhi in asei jou a, Home Minister pa le, Prime Minister pa chule, Ibobi hicheng thu koma Sonia Gandhi, ama tah in asei. Hiche asei jou a kona chu, Pathen lungset a lei chu niam cheh. Hiche a chu, KNO delegate ho jong chu, ahilou le Home Minister pa chun hin donbut uvin chule, Kuki Inpi a kache ho chu athu imu uvin, chutia chu, Kuki ho chu kakihoupi diu ahi, Sonia Gandhi in asei phat na chu. Hiche masanga chu President ho chu kidosa ahi. Tuni le Prime Minister pa toh kimu, Home Minister pa toh kimu toh kan do ding ti khat jong chu. President eiho loi, khat ho loi jong chu. Ahivang imacha concrete result imacha seinom poi, seithei poi ti nahi. Ahinla, tua kasei bang chu Sonia Gandhi le kimu jou ta chu, kiho jong niam chem in. Winter session kichai jou phat le sei ding chun ahin sei to ta. Ahile langa ding a chu hiche winter session chu akingah jou pon. Chu masanga chu thil khat asei lou ding chu kidei jeh ahi. Thu a jong kidei jeh ahi, Jesu. Ajeh chu Naga ho toh hin final settlement hi within March, before March achai lou ding. Nagaland Assembly election March lai. Hia chu hiche masanga hi, election masanga hi solution khat sem chai a chu ding le. Nagaland election kilhon ahi, hiche Naga area ho, Assam, Nagaland, Manipur, Arunachal Pradesh a ho hin. Ipi a, 80 member house ti pa, agom ve ding a ti mo ahi. Hiche a chu state chu phatecha sei thei ni angai. Hichu ipi bol nam ti chu, KSDC ho en ti bol tauvin tin. Ajeh chu Asian Car Rally hin 12 and more and pa bi ahi. Kukite zalen nom lai hin mi an ho pa hi. Hia chu, Kukite dinga chu India government in, Manipur government in, Kukite chanvo kasei lou ahile, Kukite gamsung chu nomtah in kihosa ponte, ti lungya kinei dai. Hijeh chun mipi ho, abana thil kibol ho jouse kisupport to uva. Chutia chu, Pakai Jesu Christa houpi a hung kai, phat chomkhat beh, ilung na chu uva, Pakai Pathen houbing kiti ahi. Hijeh chun Pakai Pathen, boncha phatthei boh hen lang. Tua kasei bang chun, ka speech chu akilah, lai ho ma le akilah thei diu ahi, chule tunia hi ankong kisem ahi. Bochal tu sagi. Bong jong chun le lau ding ka kitha ahi. Eiho hin, ke khat le lo na di ho. Ahui cha kan jong le. Chuta, thanom tah in asoh kei ding kan ti le. Chule tuni nikho hi, u le nao, chule mun chom chom a ho jong. Kuki Inpi hilou ho jong kan kou ahi. Kuki State Demand Committee ho chu thu kaseisa ahi, ajeh chu amaho chu ichan gei tulai eiboipi u ham ti. Eiho hi, he ngai ngai. Chule kei jong kahoulim mai phai chu. Tamtah, ahilou se chu sei ti hilou le. Ibol nam. Hoilai a dinmun hi, ichan ipha ham ti, nahet soh kei mai. Hiche chu politics hitai, politics ham hitai, sa ti vai ti ai. Seminar kibol thei lou chu na, hia chu tunia hi koi da ko hi, thil man tah tah hi. Ajo a Zalen lam khoi rong an sa chu. Chutabang a chu i gam u, gam hoi. Thing le so hoi, thing man tam, so man tam, kim na kim. teuvin, midang koima jat in chengkhom lou jeh uva chu, Pathen teacher nu hon ahet u. Pi Jonlin, Asi Jonlin kiti ho, ajat jat nungah hon ahet u chu Meitei ho le Naga ho le chengkhom nang le, Meitei nungah ho le Naga nungah hon ahet nau. Thusim a nante. Kasei na. Koima cha nang pu, hijeh chun Pathen teacher nu hon ahet u. Pu Galngam in, hilai a navana ho, akhun ho, ahuichanu ho, asiam ho, hilai naicha tui le lu kiti. Saikot ma um a, sil khau, sil nung, ti ho. Chutah eiho gamsung a dimset ahi. Sum anem thei lai khang a pat a ina mu chu tuni chan gei na hilai hi. Asei. La jan hita chun Naga ho chun hin nel. 1957 chun, refugee Burma a hung ahi, Swiss a hung na kithu ni le. Nangho sei chu Khalu mi operation kasei na, 67 ahi. Swiss a pa chu kichai ahi na. Akale, akalo, akan be, news a chu na, kano don tau, ana ve le ni he. Chutobang a chu eiho chu, ipu ipa te, chasat te bou chu, haosa le ahi dan chu. Tua, Gumpa te, Risang te ho, nga ho la la. Pa Seikhulen, Reverend Seikhulen asei nei khat pi, Reverend hoi ko ho min, chini chun, Risang ho chun asei nei, chasat te kipi thei lai ta chu kapa chu, Fishery Department a Director ahi. Chutobang a chu Sampui te ho, Sampui la na pang, ahilou le, Lou Bol te, pa chan chan le na pu cha chu kakoi, ana ve le, pu su ke. Amaho le sei, sei ding tampi jong nei. Ti chu hin chutobang a i gam u hi langa Lailang pa, Lailang chu tua Tamenglong kiti uve, mi jouse. Ahilou le Jangpi pa, Sangnao te kiti ho loi, ahilou le Aisan pa kiti ho loi chun. Kai le, si le kai le ne. Khuna che phat lou, talai a na pung chi bu chu. Kai kum khat na insung nau cheng khat khat na pung su kiu chu. Amahon tax and tribute ana pe. Tangkhul ho sumran ho van, Burma la che khat nam lai, chung langa ho, Burma Naga te ho, sumran ho, Tangkhul ho chu. Kun jem ho, ting chau ho. Chule pa ho, ni bang hi ho pe. Ti chu, akun langa kun a hung hi ti nei chu. Assam a kona huai le ta Zeliangrong kiti ho na ho kunu jai. Kuti ai ja chu. Eihon jo le ko lai ni ja chu. Gamsung cheng ku chu ngai chu wa mo kita kiman tu ai wa chu. Ahung lhun jou a chu Angami te la kunu ma te ho. Hung uva chutobang a chu aji te ho beisel adat sa va re ba ko chu. Hia chu eimi ho so chun, tol le gol a kinei a ta, kunu ma te chu, eimi ho kiso lai a, asuh tauva. Hia chu khu khu a khu, kai ne uva. Khu ve khun, kunu ma te api uva, adang se khun eimi ho api chu. Chu ho loi mo he phalou a tunia. Eiho ni sumil ding dan uva chu, chu le na la thil tamtah ni sim chu, ni ja ta. Hichu chu e, ui pau khang a chu tua. NC Doungel toh kabol hon lai, kisa banga chu. I gam uva chu, chutobang a chu, i pu i pa te min, upi ta, si le kai na ne, pa sa, pa la na tha ma chu ja la chu, sai cha ngai na bol uva, upi ta ni lui a. Hia chu tuni nikho a hon, thusim, thului, hethem lou a um ji uva hi, abang lou a. Pu tong hi khat man ni tia hi, hinai sai. Hia chu le ran, 1947 independent ahi ta, 72 a kon Manipur state mu ta nai vanga, eiho hi ma chai ke kha. Kigam u, lou ai lou va, lou ga su dia vai. Government a kon imacha facility mu lou hi ta hi. Tulai NREGS ti neo cha cha mu na ne. Chuti lou chu imacha mu kha lou e. Mi gam na ma pui lou na lou hi ta hi. 63 chu Nagaland state mu lai chu ka lou ni nei. Kam bol chu jong chu lou hi. Assam a kona tu lou kam bol sa va. Jong chu eng se dai. En ho ma pan sa. A pension ke a chu nen. Ni na. Kam bol lou lou hi. Hijeh chun nikhat na kel pen ka kiu na chu ka sei ahi. NNC lamkai pa AZ Phizo ahung chun Manipur a Tangkhul ho. Zeliangrong a na Naga dinga hung tep hi chu. Nom lou chu mo Naga dinga. Chuphat na chu 1963 a India government in Nagaland state ana pe. Ani khan Naga dinga chu government a hethu India government. Chuja chu NEFA ti North Eastern Frontier a kona ko Tuensang area ko. Tuensang na Mon district ko la la Nagaland state ko pe. Ape phat na chu, ahile state ana mu phat na chu sim sem lo ana mu phat na chu Tangkhul ho la na wa. Alai na be se, wa dar tho jing chu. Chuphat na chu 63 a chu, Th Muivah in MA na chu. 63 a kona chu, Naga dinga chu, tu lai na, cabinet a panga, China foreign minister a panga, kum 59 ta chu mi. Ko 2013 a le, kum 10 ding dai ta. Naga na da ji ba, kum chan ji ai, kum 10 ni Naga nu ni chu. Manipur gam sese Naga na pui lut ding ati, ajo jo ni. Ijeh chu Kelvin la chu kasei chu, ai poi. Kuki kiti uva, ipi asei nam ham. Chule offer kabol thei kape nei, statement diu chu, Zo gam sa tao te. Ana ti na. La ja ki ka kihou le ma, ti cha ne. Zo gam sa u te. Kati. Ahin la lum ding. Chuphat na chu langkhat na chu Semlingthang le lum chu jam kit la, cha cha mani chot ko kit. Chutia chu thil hi chi le le ahi, ahi pi jan na nong le. Nahon ana ve le, ijat kasei ham, ahilou le state mu thei dan ho, ahilou le, sopi khat hi keiva chu kihen thei hi, keiva chu Zo gam kati ho, hita hin kati ho ahi pu. Offer kabol ahi, anu lo ahi la kakhel mai thei. Hichu chu, ahi pi jan na nong le, Pathen lungsetna Kuki state chu imu hi ahi in, Pakai Pathen, lung nachim tai thangvah kapa. Atao thei loi taona napan uva, sum to thei loi sum man napan uva, chule Kuki State Demand Committee in tha anatep teng le, nang vaikon uva, kitup tah chu, hangsan tah a, Pakai Pathen, mi lungsetna chang, puma chu tabang a chu iche uva ahile, sot tapon te. Eiho hin, nomtah a ichang uva, ipu ipa te lai a banga chu, phat chomkhat beh, Pakai Jesu eiho puiya hung kah a, ilung nachim tah uva Pathen ihou theina diu, gam le go del dingin, nangho jouse jong avel in, kahin tem kit uvin ahi, kakipah e. Krista kasongpi, nungah naopa jong, ama, han pu tau. Krista kasongpi le, Amasapen in, boina imacha umlouva, jingkah a pat a, kikhen ding kon gei le, damsel a, i in u cheh uva i lhun thei ding u Pathen in eijih uvin, Pathen chu thangvah in um hen. Abanin, tuni nikho a, Kuki Inpi Manipur lamkai thah ho, an neh khompina le, Khola chenau, Central Government iti diu ham, Union Home Ministry chule lamkai chom chom ho toh akimuto nau thusim, lampi masanga report bol thei dinga koi a Pathen in eijih na vel Pathen chu thangvah in um hen. Hiche bolna ding chungchang a hung kisan le la, tuni nikho hin, Enjoy Pu PS in, bol khat le vohcha khat thu chu seidoh tan, aseidoh toh lhonin, hiche ankong hin bol a, mihem ijat hin sukhom a, Pu PS Haokip chunga jong kipa thu isei chu ahi. Chukit le hiche kit a hung lha, sopi u le nao, organization chom chom a lamkai ho, pastor ho ahin, thang chom chom a Kuki Inpi leader ho ahin, artist ho ahin, student organization jat chom chom a mopohna nei ho, haosa ho, chule nam ngailutna jal a hung kikhom, ama mimal toh ngai ho, tuni hin i kikou nau hi jan hi 12 vel a kikou phat ding u ahin, hijongle mihem hijat i kikhop khom thei uvin, nampi na ngailut e ti kahet jeh in tuni hin nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Tunung tuban jongle, nampi ngailutna jal a, tu sanga phat chom joh ahi, i hung kikou nau, nikho le phat a mai jongle, panla dingin jong themna kahin nei kit uvin ahi. Ahoi cheh jongle, lamkai chom chom, ahivang uvin nam khat ihiuvin, organization kisem dan toh kilou jongle, KSDC Kuki Inpi, KNO chu achom khat cha aumpoi, achom nau chu chom cheh hijongle, Kuki ahi jeh uvin khat ahi ti kiphongdoh nom in ahi. Ahoulim u chu i ngaisoh kei uvin, ibon uva i kipa diu jeh in, athum uva houlim u chu vote of thanks a kalaosah ahi ti kiphongdoh in ahi. Tuni hin, i discipline u khat, kipa um tah khat chu, 80% tabang hi program chai chan i tou jeh uvin, i society u khat tou machang khat i nom e ti kiphongdoh nom in ahi. Mun chom a, vote of thanks a doh lou a 50% cross ahi nge nge le, i society u, i kikhop khom nau mun dang a hi, vote of thanks kihel a hi, kikhenna hi la khat i sah ji diu, hiche uva la ngai ngai chu um ding, angai lou lou chu ana che ding ti hi kalunggel a ana um man ahi, ahin atam jo um jeh uvin, Kuki nam chu, midang phat dang toh kibang lou uvin ti jong avel kaseidoh kit in ahi. Pathen in damna eipeh uvin tin, injo a hung kiseidoh ankong jong chu, tuisel a neo hitin, dutah in neo hitin, i kingailutna u ankong hitin jong kaphongdoh kit in ahi. Achainan, tunung tuban le nampi ngailutna jal a, fel tah le kilom tah a, i kikou khomna mun u chulai hihen lang, mun chom chom a direction chom chom a kikouna hijongle, Kuki nampi lolhinna i theina dingin, tunia hung kikhom ho jouse hi, ahung lou, i Kuki chanpi ho, i nam chanpi ho, tuni sanga sei ngai joh a, nam a dinga panla dingin, dipna nei dingin tuni hin, ibonchauva, mopohna nei puma, kikhen dingin, kong tauvin ahi, ti pai. Pu Nenchung le Chichi in lungmit a kadoh jing la hin sa in tin, mipi boncha ding in tin, amani la sa kisai sai le, pa henga thangvahna Reverend Pu Lungngam tama hin tin, chuchu phat chai na le, an pu tama hin tin. amani chan uvin, tuni nikho hin, kihen o, nu le pa te ho in, nampi te ho in, kati te in ka Pathen, tuni in, Kuki Inpi Manipur Installation Service, ahilou le ngailut umkhom sempeh na nei toh kilhon in, Kuki State Demand Committee hi in ka Pathen, ho lamkai ho hi in, NGO lang a kon hihen lang, student lang a kon hihen lang, philanthropic organization lang a kipat a kon hihen lang, haosa upa hihen lang, adang dang hi jeng jongle, tunia hitabang Pakai Pathen program lolhing tah le thupi tah mai a, eichesa tah jeh in ka kipah, ka kipah thu seiyin, Hallelujah, min theng loupi sah ka tah ahi. Tubana ka Pathen, ngailut ankom, kilungset ankom, kipumkhat ankom, kikhumkhom ahitai. Adeh in ka don khom hi, tah tah nangman neisuhtheng peh uvin lang, neisuhkhompi uva Pathen neikhohpeh uva, anei jouse don jouse dinga lhagao le tahsa na damna neisuhpeh uvin, na panpina ngaichan, ka Pakai Jesu Christa min in Pathen neikhohpeh uve. Bye, bye.